Ini masih ramai sangat banget pengantin, lemes amat. Semangat kita. Gua nanya dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, ada rombongan ya, Bang? Orang kate, Bang, bang pepaya matang merah waringi, kalau dimakan buang kulitnya. Ayo, ini beserta rombongan pengen bertanya, apa benar Bapak Martono di sini rumahnya? Siapa ya, Bang? Bapak Martono. Bapak Martono di sini ada tiga, ya Pak ya? Waduh. Ada tiga. Banyak bener, Bang. Kalau tadi abang salah yang lurus, itu juga ada Bapak Martono, tukang cendol. Oh, bukan itu, Bang. Kalau tadi abang belok kiri, ada lagi Bang Bapak Martono, tukang kerak telur. Apalagi itu, Bang? Yang abang maksud Bapak Martono siapa? Yang saya maksud Bapak Martono yang punya anak perawan namanya Mpok Neta. Gadis perawan yang baheno, yang boto, yang cantik jelita. Emang namanya Boneta, Pak? Oh iya benar, di sini tempatnya. Betul, Bang? Betul. Waduh, Bang, alhamdulillah, Bang, kan abang tahu jalur di mana-mana, makanya tanya dulu, Bang, penasaran. Benar, Bang, tapi saya jadi balik tanya, Bang. Dari Banten ke Pekalongan, di Pekalongan banyak pun rambutan nih. Abang datang segini banyak sama rombongan dari mana mau kemana? Apa tujuannya? Waduh, abang belum tahu datang dari kemari. Gak tahu apa abang mau demo kemari. Waduh, karena abang belum saya kasih tahu. Kalau abang so tahu nih, berarti abang so tahu, Bang. Ini bang ini saya tahu nih, Bang. Nih, ayo kemari bawa Tuan Siraji Mudi. Siraji Mudi siapa namanya? Bang Fauji, Bang. Bang Fauji yang sebelah kanan kali. Ini, Oh, ini Bang ini, Bang. oh, ini. Oh, Bang Bini. Bang Bini ganteng juga soalnya. Ganteng nggak, Bang? Ganteng banget Bang Eh, Fauji. Bang, ini namanya ganteng jadi tanya, Bang, nasi bawa namanya Aron, kalau dimakan perut masih sakit. Bang Fauji ganteng kayak dengan sinetron sama Aliando, nggak beda-beda dikit. Waduh. Maksudnya, Bang, kalau nggak ada mentari mana mungkin ke Bang Seri. Kalau bukan antara buangnya tadi malam, mana mungkin Bang Fauji ada di sini. Oh, jadi maksud tujuan abang datang kemari mau ketemu boneka? Betul, Bang. Oh, itu perkara yang gampang, Bang. Asal abang tahu aja kembang putih, kembang setaman, kembang salak banyak durinya. Hati boneka belum bertenang kalau Bang Fauji belum bawain syarat buat dirinya. Waduh. Kemarin udah syarat, Bang. Eh, Bang Fauji, ngapa sih gini-gini mulu? Hah? Gini-gini mulu? Emang syaratnya udah semuanya, Bang? Syaratnya, Bang. Eh, Bang, ini stopeng nenek Kustin ke pasar Minggu. Cari yang hutan. Syarat apa yang telah abang sembunyi? Insya Allah, ayo bayar kontak. Wah, syaratnya nggak banyak, Bang. Ini dari Bapak Martono syaratnya, Bang. Bang, burung hantu terbang di gelap gulita, terbang melayang mencari makan. Warga besar planeta cari mantu nggak pandang hati, asal aja sembahyang punya banyak kontrakan. Waduh, banyak kontrakan. Emang abang tahu, Bang? Kenapa? Banyak aja, Bang. Apa? Oh, di depan, Bang, 5 hektar. Wah, 5 hektar. Di belakang rumahnya 5 hektar. Wah, gede juga itu rumah. Cuman panjang. Itu got, oh, got ya. Aku nggak punya kalau begitu. Syaratnya, kontrakan. Oh. Gampang aja ya. Eh, Bang, orang belajar pidato kadang gugup, apa yang jawab sudah apa hilang. Kalau itu gue syaratnya gua nggak sanggup. Pada gua malu-malu, mendingan gua pulang. Yuk kita balik, assalamualaikum. Hehehe, bercanda begitu aja baper, Pak. Jangan baper, Bang. Lagian, Bang, syaratnya bukan begitu, Bang. Syaratnya benernya, Bang. Buah semangki di atas meja boleh dikasih dari menantu. Bang Fauji mau nikah boleh-boleh aja, tapi di Betawi punya tradisi yang namanya buka palang pintu. Wah, berarti mau maaf ya, Bang? Yang ujung-ujungnya masih berkelahi. Kalau Bang Fauji nggak sanggup, Bang Fauji pulang lagi. Puasa dulu 3 malam. Waduh, apa itu? Gimana, lu sanggup? Tenang, Bang, ada gua. Oh, wah, oke, Bang. Bang Fauji mau haji, Buat haji. Eh, lagi sebelumnya gue mau nanya dulu sama Bang Fauji. Burung buri terbang di atas awan, terbang tinggi nggak bisa ditangkap. Bang Fauji kemarin datang-datang jauh di tanah perawan, emang di kampungnya nggak ada yang cakep? Waduh. Nggak ada. Belum ada, Ada Bang. perawan sono lu. Belum ada, Bang. Nggak ada. Nih. Udah sini. Eh, burung terbang jangan ditangkap biar bernyanyi di atas dahan. Sudah pergi buat negara Bang cakep, karena Bang Fauji udah punya tahan. Wah, kalau tahan bagaimana? Belum tahu juga lu. Belum tahu. Eh, Bang, patung pancoran ada di tebet-tebet dulu udah kemarin. Udah pacaran Bang Fauji tuh bebet pengen buru-buru. Oh, belah dulu ya. Wah, Fauji mau kawin. Tenang dulu Fauji, lu rangkain dulu nih jawara gua. Kalau emang bisa, baru lu jadi masuk. Bang, lu kasih lihat perabotan lu. Awas. Begitu. Nih, lu jangan lihat kurusnya, Bang. Asal lu tahu aja, kucing kurus mencari ikan, ikan dimakan burung belibis. Dia kurus bukan kurang makan, mikirin kontrakan dikit lagi habis. Waduh. Eh bang, kalau mau tahu rumahnya Bang Sinan, jalannya lurus sampai ke Tebet. Kalau abang mau tahu saya punya permainan, nih kenalin, namanya jurus silibat. Wah, lo yakin ya, jangan sampai melek. Oh. Udah dikit aja tadi ya, nyontek. Hebat bener bang permainan lu. Apa lu kata? Hebat. Makan soto, soto babat. Baru setengah mateng, dimakannya keras. Baru segitu, abang bilang hebat. Mau belajar, datang ke rumah Bobras. Lu berasa bersalah. Mantap, cocok itu. Eh, siapa yang orang lu? Boleh? Eh, gua bang. Waduh, beras 7 kilo bang. Jadi siapa yang mau lawan gua? Udah pasti dia lah. Jadi dia. Iya. Eh bang, pohon mangga banyak ulet bulu, dimakan kutilang ame perkutut. Sebenarnya gua nggak tega lawan lu, padahal lu tinggal tulang ame kentut. Udah lu tinggal tulang lu kayak orang. Eh bang, kenapa? Eh bang, kenapa? Lu kenapa? Eh Paul, Eh bang Keto gua kira pantun apa? Pantun lupa duit kagak lu. Baru dikasih gimana mau ingat? Gua bilangin sama lu jangan lupa anak dituntun kalau lewat jembatan layang. Enggak apa-apa lupa pantun asal jangan lupa sama sembayang. Waduh, betul bang. Sekarang lu ikutin gua. Siap. Eh bang, Eh bang, naik perahu naik perahu di banjir kanal. di banjir kanal. Lame-lame, Lame-lame, perahunya miring. perahunya miring. Lo belum tahu? Lo belum tahu? Eh jawara terkenal. Eh jawara terkenal. Kalau di rumah, Kalau di rumah, tukang cuci piring. tukang cuci. Ini bagian ngelapin piring. Lu kata apaan? Badan lu kurus. Dia belum tahu gue. Siapa? Jalan lurus, jalan berpasir, banyak ranting di pinggir jalan. Badan gua kurus, banyak yang naksir. Ayu Ting Ting kita kenalan. Aduh, ayo gunting ya. Ayo bikin apaan? Kemarin gue liat nenek-nenek pakai legging. Bener nih mau ngelawan gue. Kenapa emang? Gua mau nanya dulu. Nanya apa? Pergi ke sawe nyari ular kadut, bawa pacul badan jadi kotor. Abang punya jawara yang mulutnya gendut, ini tukang pukul sama koruptor. Waduh, koruptor sampai lu. Eh bang, ular kadut emang bercepat kotor, di sawe, enggak dimakan. Bus gua gendut bukan antara koruptor, lantaran gendut punya banyak kontrakan. Jangan pisahin pak. Ini Pak RT sama Pak RW mana? Cepetan, nanti haus. Mari. Ajar gua. Wah. Malu-maluin aja lu percuma lu gua taruh di Banten 3 tahun. Eh bukan. Wah, mantap begitu. Aduh, lu baru lemaknya. Oh, lemak ya. Lemak tebel juga. Baru lemaknya segitu. Kayak gitu dong, hebat Pak lu tawaran Hebat lu. Eh, lu salah, salah. Lu, ini gua lu itu salah. Gua deketin pantas baunya beda. Oh iya, bener. Jadi Bang, Ayo lagi. ulangin Bang. Ampun. Adanya haus. Orang datang ditabuin. Stop dulu, no. Stop. Jawara Pak Hartono jauh-jauh di bawah dari Banten jatuh mulu. Lu tenang aja. Kalau kita masuk, lebih taktik. Oh, di restoran. Prasmanan. Gue, Bapak itu belum bisa pokoknya lu kalau menang nih, Pak Hartono janji, lu mau dikasih lihat Ka'bah Oh, di Mekah. di handphone. Gua tadi pakai golok nih. Pakai golok, pakai golok. Sampai golok. Nah, Saya mau bantuin dulu. Apaan Kalau tuh? udah siang jangan pasang lampu. Kan udah jam matahari. Terus terang saya nggak mampu. Abang kan yang mau nikah. Lawan dah sendiri. Gimana mau lawan dia tadi posisi gini mulu? Dulu, lu, Bapak itu ganteng, apa yang suruh ganteng? Sekarang gua mau nanya sama lu. Kayak apa lu? Yang mau nikah siapa? Pokoknya, Yang mau ngerasain malam pertama siapa? pokoknya juga. Kenapa gue yang repot? Ini yang bener bang. Lah, abang mau nikah dia yang repot. Iya, Om. Bener lah. Ini kita lagi, kita lagi. Ini jadi sini loh. Jadi kampung Gus Dur, kesempatan kita bayar. Lagi lanjut, gak usah mundur. Kan kita udah dibayar. Belum. Udah. Gak bilang dong dari tadi kalau dibayar. Nanti lu beli bertolak lu. Gua masukin botol lu. Gimana? Lanjut. Lanjut. Hei, lu cari apaan? Ono diketekin. Lewat jalan pergi ketek, ketek dulu banyak dibikin. Lu punya golok ada di ketek, di kelas kepala lu gua ketekin. Wah, Wah. Abang mau diketekin. Ini jangan-jangan nih nyopet emak gua dia nih. Jadi. Ketek dulu emang lagi dibikin, jalan berdua ada yang ngikutin. Kagak apa-apa, golok gua lu ketekin, dikit lagi pala gua ketekin. Wah, ambil bang, golok boleh nyicil. Iyalah. Lu gua ambil lagi. Awas. Gua jadi bingung ini. Sakitan. Tangan udah rapi. Sekarang begini aja. Iya. Kita balik dulu, minggu besok datang lagi. Iya. Mau bang? Lah nggak bisa. Lah bisa bisain. Eh, lu kalau pada mau ngerumpi, balik dulu. Ntar datang lagi kemari. Ya. Gimana bu? Gua udah gak kuat bang, udah jatuh. Udah nggak kuat gimana? Gua badan dia udah nggak kuat. Pulang aja yuk. Kita besok datang kembali. Tenang bang, ada gua. Lah, lu siapa? Lah gua adanya dia. Kalau kayak lu lagi sakit. Lah kagak. Woi, juga udah gua bayar, dia kalah. Kamu. Gua aja yang gede kalah, apalagi dia yang cungkring. Oh, Bener ya? dia aja yang gendut kalah, apalagi dia yang nyungkring. Bener juga. Ini siapa ini? Nggak tahu. Gua mau nantang lu. Lo mau nantang-nantang gua? Lah iya. Emang lo kagak ngeliat sendiri kondisi lo lagi sakit begitu, ntar mak lo repot sendiri. Eh bang, burung parkir di atas pagar kasih makan anak belalang. Eh bang, tadi gua sakit, sekarang gua seger. Lantaran abang gua mau kawin, pakai lu suruh pulang. Oh, jadi mau belain. Kalau hitam katakan hitam, kalau putih katakan putih. Lo ngajak berantem, yuk kita berantem. Jangan berhenti sampai lebaran haji. Siapa yang mau nonton sini lo? Aja lu. Wah! Nah dulu, gua lepas toyol. Masa banyak lepas toyol, biarin aja nih kalau nempel. Oh, lu nggak lepas jaket sekalian? Oh, nggak usah. Celana, sepatu lagi mau dilepas lepasin. Wah! Pasti dah pucat. Makanya nggak ngalahin. Jangan dimatiin, rasanya ulang tahun. Oh, gitu bang. Bahaya doang lu gede. Ala juga akhirnya. Gua udah bangga-banggain. Gimana bang? Juara apa? Udah kaya nih. Boleh dong, saya sama rombongan beserta keluarga gue masuk ke dalam. Lah, itu kau menang. Kenapa? Dia dengerin lu ke belakang gua, itu perkataan gua itu.